Joto nai tongnai takhumkhu mma-mpha hanao phaiyong India bai India phathar ni joto suh nai tongnai no skangther wo nang no khakchangmo hambai ma riphi ou. Khe tini yo chini naroi houhgra le chini Bru bsing yo keha CDPO, ex CDPO pho hingmai ou, abini khuiphi ye ex MLA pho hingphi mai ou, abini khuiphi ye Deputy Speaker, ex Deputy Speaker pho chung hingmai ou. Khe bung bai se chung tini kaukma the theinoi sung ye khnalai nai. Khe kaukma sung ye khnalai ya kho sing skang wo bo video no yaphang ching yo mchu dop thaoh ri ye nang no nenai hing ye palma saing ou. Bini mmung rao le nang chung bini khu dei se chung sung ye khnalai sna. Khe chini achu keha bai se chung tini le kaukma the theinoi sung ye khnalaimo khnalai na. Hing khe achu no hing ha ang le bo chini Bru Daily News keha YouTube channel se, boro wo nini jo kaham riphi mai baoh ye skangther wo nang no khakchangmo hambai ma riphi ou. Betha khe khakchang ha, bodeima situation ba scope mai ha, majma majma le chung, majma interview rilai ya pho bodeima le aini jibon no pho hingmai ou, this is the first time to expose myself. Akhe aro bo channel ebong nung no bektigoto babe nung achu himba msu nang mai na. Betha khe khakchang ha. Bodei khe tang di, tang di, bodei khe onglai di, onglai di no jati ni bhobishyot ni panda pho ekta scope phaimo, ba ekta lama phaimo, jara new generation rao pho ekta snohmani sujug maimo, je chini mchu ancestor rao ma tanang bekhe bekhe ongnang, betha khe sujug se abo taoh wo je media, bo media no sobche powerful pho hingmai ou chung. Muhurte wo bo sara prithibi prochar ong thanngmai ou, bo mosto kaham se. Khe nung ang bo phai ye tini miyanchi khupo le gre ha. Khe naisao tongmo no phai me betha khe khakchang ha. Khe chini je sung ye khnalaima jo kho chung taoh wo tinang na khe, taoh wo je sung ye chung khnam chumo ma khe chini je nai tongnai rao pho no, bo khe nung no le bekhe ye sos chung sni phi ya nai abo ma nini self introduction pho nung ha, abo dei ma chung no sasa ye khna di. Aini mmung khe Gouri Shankar Reang. Purbe mma-mpha phamo juda, arpho school wo master pha khuilamo, mmung bai aini choritro, bahai brom pa se, mane gothei ri kha be aini master, Pritish Rai, headmaster, bung phanang se, bung khe Kolkata ni brouh se. Ang achaimo khe 4 December, 4 December 1946. Tini jora wo prai 76 years ong ha. Hing khe ro chini Bokaphai school no pore ou, arphuh le school nouh chikcha. Khe pore ha, aro ni pore no chung, boro to arphuh wo nouhchai chouh chouh. Khe nouhchai pass ong ha, thanng ha Belonia wo, aro khe high school tongmo ba. High school bo pore ha, abo dei khe chung pore lai ou. Hing khe taoh boro le 12 class tong ha. Hing khe erpore khe 1965 madhyamik pass ong ha, poribar aini asuh besi chaya arphuh wo, tu kosto khe tonglaimo no. Khe ang bo tre pore mai ya, college pho thanngmai ya, chakri ma la ha. 65 ni 63 ang pass ong ou, borsa phelai ou. Khe 10 tarik March wo khe school master, primary teacher na, madhyamik ba. Arphuh le school final se hing phi ou. Abo pass ong ye, school final pass ong ye, abo school teacher hisabe chung join khe lai ha. Kma se chung pal arphuh pass ong ye. Tongpai ou, ada khe thanngpai ha, ada tong kho. Khe abo poila join khemo khe taoh bo Tuikormo 12 school hima arphuh khe Tuikormo Senior Basic School. O bazar wo se arphuh le. Ro ni bai se tong se. Aro join kha, abo ni por khe, abo school chakri khe di khe di no, arphuh khe pre-university ri ha, khe pre-university pass ong ha, BA ri ha, BA pass ong ha, chakri khe ha, khe di khe di ma khe, bo chini Tripura Public Service Commission ni advertisement bai kho ha, Child Development Project Officer lanai hing ye. Hing khe aro wo porikha ri ha, porikha ri pass ong ha, Child Development Project Officer ong ha, abo khe 1984, 84 Ingraji yo. Abo Delhi yo thanng training tanoi pai khe khe ha. Khe chaiphang sni se jati ni panda wo bkha tongmo bo tongmai ya, jati ni panda no tanglaima. Arphuh khe Jubo Somiti 67 bachamo, ro chini thing rao khe 70, 75 khe souhphai ha bo. Arphuh chini se chung tanglai ou. Khe abo tang di tang di, 88 khe youhmai ya chakri sa rao ye, taoh bo rajniti, mane direct politics wo ma ha. Hing khe arphuh MLA bahcha ha, aro Santir Bazar no bahcha ou. Santir Bazar bahcha khe pai ha. Pai ye MLA ong ha, MLA ong ye deputy speaker ong ha, bosi ba tangphi ja ha. Erpore tre bosi, tre odi khe, chung chem ha, CPM phai ha. Abo dei khe tini porjonto wo bibhinno bhabe chini muiya chánai, ba chini Bru baithang pho hingmai ou, mane bishesh khe tribal je hing yamo. Ro chung no jebhabe suppress khe yamo, jebhabe chung no bonchit khe yamo. Abo no we rajniti bo sarang mai ya, bar bar chung andolon khe nana siya khe, kintu chini kau la phrung ya. Taoh chung khnalai ha, chung nini full biodata pho no hing sina, abo dei ma rao chung khnalai ha. Abo ni khuiphi ye chung taoh nung no sung ye khnamchumo ma khe, nini political career wo buktuima political party le kaham thaoh phi, abo ni jati ni baoh wo buktuima political party no ba khe chini jati ba ham panda mai phi nai, abo sa sa khnara di. Congress hahphi de chung sa adai khe mai no. Yo Congress no chung no ma tang Sixth Schedule pho ri phimo ba. Indira Gandhi. Khe Congress halai ha, Congress pho thanng Delhi malai yo, salai yo, hing yo, ma pho chi ya. Abo dei khe bang khe Trinamool pho ma phi ha. Borsa mbao. Arphuh khe Mamata phai ro baihsa phaiphi khe ba. Jang je pho ta waiha phainai, bo Tripura wo CPM no chung mchem nai. Abo pho ong ya. Last wo ba 18 khe ta BJP phai ha, BJP phai ye chung ro BJP government khe nai, nang phaisa dei khe chung halai ha. Abo hing chung taoh phai pho phai ha. Kintu BJP ni samung pho besi chini muiya chánai panda le pal kha ya, all India basis wo jebhabe YouTube rao wo ma tong tongmo. Mane chini le mosto krima sa se, bishesh khe chini Tripura ni chung muiya chánai rao. Tei pho samo, aini baithang Mizoram le Bharatborsho ni ekta ongo rajyo se. Ro ni Tripura bai se phaibo ro tongma bosi 30 bosor demsa zaga ri ya. Othocho Bangladesh ni phaimo le borsa ya, tatham tabroi bai se ration card mai ou brao le. Khe abo ni birudde chini andolon, ebong taoh khe Maharaja phai ha chung bai pa. Maharaja loge no chung joto thung ye, chini buskang generation panda wo chung jema se de kheno mai no. Sixth Schedule mai ha. Mai bini provision bo tong ou. Bar bar chung deputation bo ma sa ou. Mizoram wo Chakma District Council 30,000 brouh poila jokhon ong phuh wo. Taoh le sala bangkha. Brao 30,000 brouh bai chotto ekta district council, ekta jela ni bsing yo se. Abo brao se high school, college chalao phi tong ou. Eto development pho khe tong. Miya khe last taklai no, barsa gide no, poi Autonomous Council ni election thanngmo bo miya khe nung pho sikna la khe. Aro wo chung no thanng di thanng di, aro Bru tong ba, thannglai ha chung, phasanai no, taoh bo MLA pho ang sala no koi ang chini bsa. Thanng ye aro dak bangla thua berai pai khe sari yo. Phuaing bahcha ye are khe berai lai mi. Abo ang dak bangla thumo zaga so se office keha. Tai camera pho tong abo, signboard. Bo khe Office of the Revenue Officer, Pui Autonomous Council, akhe Bongtia district se ne. Nai ye, poila le khas khathai gra mai ya. Sadharon ekta Pui District Council. Aro se revenue officer ni office se tongphi gra. Tma poto bo. Chini thing le Tripura wo chung district council, district council mo Dharmanagar theke Sabrum. Ebong jonosongkha pho prai 10-12 lakh. A Pui rao le bsa 20-25 nai. Taoh 30 ong mai no. Hazar se. Brang se revenue officer ni office khe be revenue department hing ye chalaolai tongmo. Chini le taoh pho se private school sko. Noita department ADC no yaphai di hing ye 2000 wo governor approve khe be Tripura Gazette wo notification ong ye abo yaphai ri di up to deputy director level ni strength wo, power. Taoh porjonto abo ri ya kho. Jug basa bo taoh ma. Hing khe bar khe khe tong khe chobe khe develop nai. Bo Sixth Schedule bai pho chung chole khamo jodi chung no full power ri ya khe. Mizoram wo budget tong ou, Jila Porishod ba District Council ba Autonomous Council ni budget tong ou. Budget pai khe nang bsa budget mai hala, kau kau 100 taka. 100 taka tinang di khe bosta TV se tinang ma thanng brao le. Brao ni mai mai bo borsa ni panda wo. Mane budget ha nang ni asuh 50 koti, 100 koti, 200 koti ja maimo tinang bosta da ye. Abo le brang se ha, kuno daityo kroi ha rajyo sorkar ni, Mizoram sorkar ni. Chini thing le ADC budget khe be jang pass ongmo Bidhan Sabha wo, abo rang se chih khaoh ye, khaoh ye, saphi ye ri yag ou. Bekhe chung develop lai, tini bsa kaha le chung nai de. 1984 wo ADC ongmo. 16 bosor bai tini 22 bosor khe 38 years. 38 bosor ha, taoh pho chung dabi khelai ma tongmo. Chung no rang ri di, chung no samung ri di, chakri ri mai ya, moha ri mai ya. Bo khe ekta deep conspiracy to dissolve the autonomous council. Tini chung nai nung chakri ri mai ya. 84 ong ha taoh porjonto chakri ri mai ya. Maje chung TUJS, Congress government, government akhe bai ADC yo khomota phai phu se, sisa chakri ri, er pore kuno chakri kroi. Khe lama karaha tang mai ya, ting laha ri mai ya, tui mkhai mai ya, somosto kisu through block. Hing khe bo jodi chole di, chole di, ong di, ong di khe mangnai, tre bosi 20, 25, 30 bosor por khe chung se ongsa nai. Ko ADC, ADC chung asuh maimo moha pho ri mai ya, chakri bo ri mai ya, ting laha bo ri mai ya, lama karaha moha bo ri mai ya, tui bo mkhai mai ya, current bo ri mai ya, khe ma khe ni bo hing ye, chini thing no paphai nai. Paphai nai mane chini buddhi ya, politics bai chung no paphai nai, khe bo misil ma ong nai. Uaingsa rao khe buskang mic tui ye, ADC ভাঙতে হবে, ভাঙতে হবে hing nai, chung khe bo ভাঙতে হবে, ভাঙতে হবে hing misil ma khe bai nai. This deep conspiracy taoh ya. দীর্ঘ দিন থেকে চলে phaimo, ADC montri chole phaimo, এবং Congress ni তৎকালীন je president Ashok Bhattacharya. ADC mai khe ang rju ye Bongopsagor lukhlai nai hing samo rao tongpai ou. Ekdom Bidhan Sabha bahcha ye. Ar khe se, che yabrang cholo bo maimo. Aro bo existence ba chung thanma, chung sao pho thanng tongma le chini unity nang ou, ekota nang ou. Bo se taoh chung rao Motha hing ye ma onglaimo. Khe khakchangma sa khe ma tong ha, chini achun de taoh chung bini life details rao taoh chung silai ha khe, chung tre nini deing yo chung simchumo ma khe, politics wo taoh khe nung politics wo tong ou. Khe politics ni phathar wo nung je chini jati ni baoh no sna, aboro wo tma tma so nung tang dei khe ma tong hala? Jati ni baoh, ta jemon socio culture organization, BSCO. Arpho tongsong tang ha. Kintu politicize ong thanng bo BSCO pho jati ni panaimo no jati ni thik totutuku. Samung tang khe emni para porsi ro elaka ni khe jati ni bolte politics bai no jati tang ha. Karon ancholik dol khe jati ni panda wo chini dabi saimo. Ar emni bektigoto jibon to nanan rokom tong, social. Akhe social reform bo pho chung salai ou. Maje maje. Jodio chung aste aste le revive ong tongmo no social. Bo skang chung to kailai khe broi rao se, houhgra di khe broi rao se, ktor di khe brang se, mane chung no suppress khemo tla rao no. Arphuh mai ou, amung sono, amung sono mai, amung ang no le nung bekhe baphi. Broi no khe bo, houhle di phai no, bara di phai no hing hinglai phi ya da khoi. Da jamai ni mma mpha ba jamai ni atio no khe malak to tui di, tore khe asuh ma tui nai, Udipur ni pera asuh ma tui nai, mola asuh ma tui nai, akhe sailaimo ba. Bermai kola sailai mi hi koto rokom hinglaimo. Keba tla pho broi pho bahar ya. Abo de social reform ni bo pho ma sa ta pho rajniti khe ba olo juk sa tong le. Hing khe, savings ni bepar o, chung to savings khe rao. Khahamai khe khoni khoros khe nai rao. Abo pho juk ma sa phi ou. Chini khe future no naimo besi kroi na kroi je ta ma tong. Abo juk ma sa miya pho ma salai mano. Chung chini Kaubru kauma thai bai tongmo, buskang muhla ha, uklau papha ha. Musom pho jukti se tui bai ou hing ye chung sa ou. Mungha pho chung mani ya rao. Bodei khe se chung asuh ting bikhra ongmo. Akeba khaohklu lathe khlai ye chápai mai ya hing ye, houh ni. Tuisa wo brum khe klái bo no se, yapha kho mnilai tong nai chungba, mang mi obhab kroi. Kairing yo mai, ada khe dol dong, ada khe mai, mai nouhsi da dong khaoh se mai toing ye. Nouh tipi mai ya, chápai mai ya hing ye, aro sao thanngmo pho se proman tong. Bo khe chámo ni ma obhab kroi ni poto. Taoh khe abo ni ma brouh rao se chung ma chaya mano ya. BPL card baoh, nouh khongha baoh, tuikol khongha baoh, Inqilab Zindabad, Bonde Mataram hingpai ma tong na la. Mang mi, chini future plan kroi, future uaingsouhmo kroi, mma mpha bo lekha pora mai ya, chung no khe phrung mai ya. Taoh chung lekha pora mai ni pho ang mai ha, ang chakri khe ha, aini, mane self centered. Sudu aini nouhkhong no se chung mai si ou. Amo no bo samajik andolon pho ong ha, political andolon pho bo bai no chung le tanglaimo abo. Khub successful mo se chung jubo somiti khe. Khe taoh wo chini nachu bai hinai politics ni phathar wo no hing sna, abo dei yo bung tangmo arpho je politics dei yo no tangmo le bung bangma sa ha, khe politics ni phathar wo pho no bung tangmo sa ha khe, tale chung sung ye khnalai nai, abo ma khe bara thoi khe sungmaimo jat kha, bo khe chung taoh wo sung ye khnalai nai, bo khe politics wo nung phaimo le mphuh wo bo si phi? Politics ta samo direct politics hingmo khe 1988 wo MLA bahcha ou. Bahcha ou loge loge pai. Abo ni skang khe 1967 wo jokhon Jubo Somiti achai ha, ba TJS achai ha. Arphuh chini yo tang ou, kintu chakri pho khe ou. Chakri khe di khe di no ma tang ha, karon youh ya ba. Elaka ni tre tangnai se kroi. Ang to khaja ya ta tang ou, abo. Arphuh khe poila khe divisional secretary ma ong ha. Arphuh khe Belonia sei. Bo Santir Bazar Belonia duita division tuisa, arphuh khe mane undivided Belonia sub division. Constituency dei khe. Sub division ni general secretary, kormochari ni pho no general secretary ma ongmo ro sub division ni. Duita post tui ye tang ma tongmo. Hing khe bo politics wo nung phaimo ni je nung choung ye motive ong ha na, abo le tma sophi? Tabo motive samo ang no arphuh khe achu chung Congress rao khe ou. Congress no besi probab ba. Khe 65 wo chakri mai ye jokhon Monu wo thanng ha, taoh bo je MLA, Pramod Reang. Bini mchu ni mpha, mane bini biyong. Aini pha chung no khe karon mpha bai kching kma. Aro brang thing tong ye ang school khe ou. Emni kching bai to chrai phosni kching khalaimo ro school pore pho. Khe abo bai no brang thing no thanng tong ou, abo tong di tong di, achu khe arphuh bo MLA. Khe achu khe bo matang bini houhlai bo, karbang kal dong ha, ma dong ha chung khe, ma Rajpira de hing tongmo. Achu khe achu ang le tele bahcha mai ya, bura pho ha, sori pho chaya, nung ma bahcha nai. Khe aini family condition bo khe besi chaya ba ang. Achu no hing ha, achu aini le family bo are ong tongmo, rajniti to ting tong khnai kroi. Tong ya. Hing khe je khe se naitouh di ha, naitouh lai ha. Abo khe Monju pho tabo baju bo nung ya ang. Ro Santir Bazar private school se arphuh. Aro bo master khe ou. BSc pass, ongkere master. Bung no thanng rong me, ching bislai bahcha ri ha. Khe arphuh bo Birgonjo, arphuh pho tong kho Birgonjo no. Aro bahcha ha, bung pai ha. Abo ni por khe bo divided ong thanng ha. Bo Purno Rajyo maimo ni por khe bo no khe constituency baohlai ye Santir Bazar khe arphuh khe. Khe arphuh khe TUJS pho khub mane phaing ong saphaimo. Khe 1977, 77 ni last mane 78 se Bidhan Sabha, abo khe mosto chung ro Jubo Somiti so phaing ong ha. Ebong waiha ang Santir Bazar wo Jonosabha khe ri mi prai 5000 tui brouh klái ou. Aro ni uaingsa se khakchang ye, table tuikhlai yo, chair tuikhlai yo khe naisao, risao tongmo se. Emon din. Abo dei khe ba arphuh bahchalai phuh khe ang no khe bahcha di apna khe ro, Santir Bazar wo. Khe arphuh bo aini motive khe tma, chakri khe khe 20 bosor lai khe voluntary mai ou. Aini 20 bosor kaya kho. Khe salai ha party yo, snam kto ha, nung tre bosi chakri khe nai, jati le nai ya de. Jati naimo no tang tom le. Khe arphuh khe ang buddhi tuisa. Milton Phata drao Reang, singkha le, aro no ni. Khe bung khe aro waini bahchamo, waini chemmo. Karon chung to dol step ba. Hing khe ang khe ha dol wo, ro ang drao da no bahcha ri nai, Milton pha no. Drao ni bari Kanchanpur wo nung pairi mai no bono, bini zaga ni brouh hing ye. Ang challenge khe ang pairi nai. Are hing di no drao da no pho pairi ha, 78 wo. Khe 78 pai khe 83 souhphai ha. 83 khe, ukching ya phlang kha, drao da khe ang le aini zaga thanng nai ha ta le nung bahcha di. Khe letha se ong phlang. Abo khe sama da pho, aro Samonu wo waini bahchamo Samachand Tripura. Mung ni phlang kha. Bung waini bahcha chemmo bung pho, bung no ti ha. Khe sama da pho, oi, Gori no ano pairi mai no. Pairi nai challenge. Hing ye bung no pho pairi ha. Khe drao da 78 wo, sama da khe 83 yo, pai ye sama da pho, ukchih bini zaga thanng nai hing ye ong sa phlang kha. Hing khe ba arphuh le tre keha pho kroi ang no bahcha ma khe. Youhmai ya, voluntary arphuh mai tongmo ba. Voluntary pension la ha, 87 ni November wo khe, 88 ni February khe ma bahchalai ha. Abo se. Khe no taoh wo chung khnalai ha. Chini achun dei yo, mene bini political background pho no hing sna, abdi ma rao taoh wo chung khnalai ha. Khe, tale chung politics ni phathar wo se chung sungnai ha. Khe politics ni phathar wo hingmo ma khe, je taoh nung pho no MLA, abini hinai Deputy Speaker, abo dei ma khe rao pho no ong ha, khe abo dei ma wo chini jati yo arpho taoh wo, ha msuh ha kona wo tong ye, tini mai ma chá ya khe ong tongnai, mnai ma kaing ya khe ong tongnai, homa msung ya ong tongnai pho no taoh pho, taoh krungri pho tong khou. Khe abo dei rao baoh wo hinai chini Bru jati yo ma mi asuh development being slái yakgu khe ye ongphimo le chung le tma jamo ong mi, abini system rao le chung no sa de khnari mai no. Sobche chini, bishesh khe Tripura ni muiya chánai bsing yo chini Bru. Chung khe sobche norom jat, norom brouh. Chung being no toiphlai mai yangmo, being thing yo ma tong yangmo khe lachima ksu, khe satui tui bai samai ya pmo mi breu no no, ma hing yag no no, abo no se chini khe mane backsliding mosto tong chini Bru rao. Akhe chung no politically, rajnoitik babe, Dosoroth Babu Chowdhury ma politician, rajnitibid hing ye hing yagmo se, uaingsa rao bai phil yagmo, aboro se chung phaing bai ou. Bo chung rajniti, arphuh le Jubo Somiti pho, ma pho, kroi kho, chai phuh le. Taoh pho tong pho no, chung no brang screw hoih ou, mang mi financial bai. Chung khe chámo kom, rang poicha nang ou, joto nangmo ba. Khe aro wo chung no jodi prolobon ri ya khe, chung aro no ma tong thanng ou. Bodei khe se chini dol no bar bar bai ri yagmo. Nosto khe yagmo, nana sna khe yagmo bung. Rashtriyo shokti ba administrative ba government power je brouh ni yak wo tongnai. Jiska lathi uska bhoinsi ye hing di phoing phi ya da khna. Latha bagra se, bsih bagra hing di. Latha bagra se skri toi maimo. Bo ugroponthi, ugroponthi, TNV, TNV pho chung no kom torture khe mde brang. Hathái bu mai chári mi, ugroponthi no mai chári mi pho, ma pho, are slái tui ye mai sung di hing ye hingnai khe abo brouh le sung ya de yag no. Klái tong ou. Khe nang pho ugroponthi no kri khna le. Khe chung pho ma kri ou. Abo se chung no ugroponthi chári mi hing ye rom rom ti ye brouh wo, nana sna khe wo. Bishesh khe outlook kroi kom, outlook kom, sikha kom ong ba. Abo mo se chung brao ni trap, brao ni solona, brao ni chaturjo, brao ni chung no phil yagmani je ma tang plan khemo, abo chung mchi ya mani aro no kasi ye ma tangmai ou. Chung tau rao, ma rao nana siya rao, bo bra sa wo nana siya khe wo khe rom la di na khe. Hing khe nai, khoi banangmo. O, ano bo sui bai ka cham di. Khe bo pho sa ye bar bar bo politics samo tang berai sa pho akhe paupai thannglai ou. Bo no le keha pho mche mai ya. Bodei mo se chung asuh tin porjonto nosto onglai tongmo. Khe khakchangma suh khe ma tong ha, taoh wo chung khnalai ha, chung kmang mi being slái yakgu chaoh hingmo ma rao taoh wo chung khna ha khe, abo being slái yakgu chaohmo no chung cover ye, chung pho development khaoh bai thanng nai khe chung le tma khe phi nai na. Prothom khe power no, power no chung sam thanng ou, abo sam thanngmo no chung full power mai ya. Taoh jemon recent kau ma sa dei. Chakma District Council rao pui rao. Sadharon ekta District Council je 30,000, 40,000 ongnai rao se, je power brao mane exercise khemo, bhug khemo, abo dei ma power chung mai ya. Khe bo power mai hing khe taoh je chung dabi tuisalaimo Tripura land. Khe bo Tripura land mai ya pho, jemo se ekta mane bikolpo, substitute je chung mai no, orthat chung sasaoh chálao mai ma. Abo no chung chounglai mi se, bo mai khe le chung pho khe mai ou. Tini Bharat borso bai Tripura pal onglaimo 1949, orthat 75 years thanng ha, 75 bosor thanng ha. Chung maimo kma, maisa rao maimo kma. Jug masao, bo chini lukhu ni, Lokhisora hingmo, nung lukhu sing ha la kha. Takhunoi phaimo, Joy Krishna, Ram Krishna sung khamo, kamsa kang tham, takhunoi. Keha tuiku pai khe abo ksi no tre kha kaing ye tuiku ye ma tong. Ar khe phainai rao, tini chapai ha, nouh ha, dalan, nouh ha, gari gura ongpai ha. Chung takhuk samo khaohkhlu kakhlai ye, chápai mai ya, nungpai mai ya ong tong ye, tongnai rao se tini bikhra ongmo. Sbo khe bo rashtriyo khomota. Taoh bra asuh bo nai di, nung Agartala ni rao phaimo ni, nischoi nuh khna lama wo, sohor, bondor, bazar, bekhe ong tong. Mre ni rang bai brang khe mai ya se chá thanng. Bank wo thanng khe brang khe loan mai ou. Chung le bank wo se thanng khe bahai mla mi hing se ya phi gra mo. Taoh bo Senam Rai Reang, Jagannath Pha sono, ang no salamo phaiyong. Bank wo ladi ladi sorkar bai bini ya wo, neta rao bai bini ya. Bank ke loan loiya kam koro, bebsa koro, hing yamo thanng ja ha. Bahai mla mi hing se manager bai khe se, "Ei, bondo kore jao," hing se ya, jao chung no le. Asuh so khe khe te ong chung no. Khe chung khe akoi klontoi tontoi le, omo ma jao de le. Abo de omo bai se chung. Boro se chung no suppress khe omo. Boro se chung no mane step lik chung bebohar khe bo se. Maisa thanng khe bo loan mai phi ou, bebsa khe mai ou, chung thanng khe bo bahai mla mi hing ye bai ou. Chung bro thanng khe chánai. Rastro bo chung no. Ai, muiya chánai ni panda wo koto kisu scheme riha riha. Nung khau chini scheme khe khe ang no khau ha se ri ou. Khe kre khau school le brang laru, khau school le brang chá ou. Khe aini bikhe chánai bo scheme. Delhi thanng khe kahlai ou aro, Delhi sorkar thing yo kah bai kma hing, aini Tripura ni muiya chánai rao, kamsa kroi, kutai kroi, li kroi, nouh kroi, houh kroi, bachaya manoi ya, gbangma chung bikhe palao nai brao no, bikhe ma tang khe nai. Ma khe nai khe ta rang nang ou. Bsa a 100 koti. Ma 100, 200 koti tinang di. Delhi sob somoi Tripura government no, Tripura ni mukhyamantri pho to, finance minister pho Delhi thanng khe, khau ha saing khe khau ni ri ou. Mane double, double rang ri yagmo se, abo rang chini mung pha ye, chini panda hing saing ye ti ou, uaingsa no development khe. Ekdom prokasyo jonosabha ang bo juk, ma sa bo kau. Ar se, hing khe bo chung bikhe develop ong nai. Are no, nai bsing sahka lo ha chini achu khe si tongmo bo ye, bodeima kau khnathaoma rao, kau ktuima rao, keha mehnai being jati bai chung no kaphomo rao, taoh chung no sa no khnari hang khe, chini jati yo pho no ang nuh ou khe ang le chrai sko arpho ang je chrai yo pho nuhmo pho, mehnai bo mthoh dei khe pho no chung kau bahang lai mai ya, chini jati bsing yo pho, khe individual dei pho no chung kau baha khe ye gbang lai thaih mai ya khemo, chini kau bahang lai mai yamo le ma ja ong di khe ma tong ya nu. Ekta jinis ang aini onubhuti, ba aini teaching, mchei mchei sung salamo khna ou, ake ake, taoh se chung ksaih ou. Ake le Mizoram dei se para khongha tonglai ou. Ro para khongha, 10-12 kilometer thanng khe, o tre khongha para khongha, Mizoram ba sla khe taoh pho. Aro wo para wo je houhgra hing tongnai, choudhury hing tongnai, ba para ni tuiphang hing tongnai rao, chung no soson khe ou. Khe abo soson khemo ni blood wo chung je mai bimo, abo se taoh pho ano ong ya khna hing ye ma chung ou. Jar phole chung united ongmai ya. Taoh tho ha se. Ya khe bo ma salaimo, taoh pho no. Bo chini choudhury, choudhury, khe songrama, songrama hing hingnai rao se, kaohlaimo se, 50,000, 70,000, 80,000, lakh akoi khe rang rom chálai ye tong. Khe nung jati ni panda hing bahcha bai jati no snam ni hing hingnai rao le bo le tma pho tong. Ro wo skal mai mi mai mi hing ye ro school wo bsala no borti khemo school wo tre bo chrai tong khe chung pori ya, chehara pati no pai thanng nai, are khe bo chrai no ruhkhlai di hing ye onglaimo. Skal mai mi hing ye mpha no khe. Are skal hing ye muha se kroi hing ye hingmo se khati ya. Abo se nalsi klái ye bung 7,000 rang ri ha, brao no. Skal mai ya bung le hing ye certificate ri phi na kha. Khe bo brouh ni bkha le mlo thanng nai. Bung mai ya pho mai mi hing bi hing ha, kintu nang le abo no se songsodon khe ma le. Jang bai jang bai hingkhlai se. Scientifically, bigyan mote, chung lekha pora mai nai je chung simo mote, skal hingma bo kroi. Hoito drobbo gun le tongnai. Nung no ang ni mai jati ya je ma su dalao khui khe abo tin ya, khna ya, sui ya, 5 bosor pore action khe ma mthi pho tongpai ou. Abo dei khe nosto khe mai ou, kintu skal hing le kroi. Abo le khe phi ya, bara se rang la phi se skal. Bodei khe skang chini yo chung no suppress khe amo tong ou. Chini skang khe tma tong, para ktor wo khe kaskau hing tong na le. Rai le yakgun se kaskau hing tongmo, kaskau ni nouhla nai ye thailih mkhaih khe, abo thailih bagra bung. Bini taula bai tauma toi khe, abo tauma pho, tautui pho bung bagra. Bini kenda bai uma ba khe, abo pho bagra hing ye chung no hingmo boi de kophai de si ya, kintu mchim chu sanamo nischoi something like that. Ar khe soson khemo, ar khe chung no suppress khemo bai se chini bkha ma tongmo nosto mo taoh tho ha chung. Abo ni out baihkhouh mai ya khong tong. Hoito bhobishyot longnai ekdin le. Taoh Asuh khe chung lekha pora mai ha, uaingsa bai ba ha hing ye le hinglai ou. Taoh wo se chung nai khe di bodei khe akhe soson khelai tong ou. Ma hingmo se brao no, ma poto bo hing ye. Bekhe nung jati no thanng khe mai nai. Ang chaya ha no khebu 60,000 rom phi ye nung cháphi tong ou. O chánai ni bsa, aini slái kaham, aini slái bara khe deramo no khebu rang rom phi ya mani khe phi tong. Bo mo se chini somaj wo chung nosto onglaimo. Hing khe chini khe baulai ya. Jug ma samo, miya pho ma samo, jug se samo ba. 12 gor, 13 chudri hing ye chung no bibai kate ou. Nouhkhong suh, nouh khe 12 para, ba gram, jai pho ong tu. Nouhchi nouh noi. Nouhchi yo chudri gram se 11 jon. Ma poto kau. Hing khe chung keha bai keha kau baha ong ya, thanng ha onglai ya, bkha thanng ya. Unity kroi bo no bima hiam tha le. Ang chrai phuh pho se, ta le para chudri rao le asuh le onglai ya. Ang chrai phuh pho se nuhmo se. Uro chudri, uro chudri. Chung dera la khe bo bithi thanng ou, aini nouhkhla wo chudri tongmo se ang bithi thanng ya kma mi, bung no gothe. Aro khe bo, aro chudri rao malai phi ya, uro aini chudri di phai. Abo di songlai tongla khe chung ba. Bo bai se chung unity ong ya. Khe bono skmu hing khe, bono hing khe, bkha kaham ongnai tuiphang manoi nang ou. Bkha boibaima ni choung ye tangnaima brouh nang ou. Chung khe abo di chung ya. Chaya bo se, mane, pura puri sajon no sacrifice khe mai man kha se chung le. Aro mano to, taoh tho ha chung aro lai to. Rajniti halai yo hu, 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 khomota suh khe, jan jani ong thanng ha. Are no to khakchangma sa khe ma tong ha, chini chung dei yo mhehnai chung kaubaha ong ya ma, ma ong mi ong ya hingmo bai. Khe kaubaha ong khe, kaubaha brekhe ongphi mai nai hingmo ma rao to chung sung ye no khnalai ha, ong khe chung tre sung ya nma khe, chini je nai tongnai rao pho no bo no sung chu ou, khe chini jati ni baoh wo out of politics, politics ni phathar wo khe ye nung chini jati ni baoh wo nung asuh nini taoh wo to nung to keha mature khe choungmo khamo pho no nung paha simo pho rungmo pho paha tongpai ou. Khe abo ni khuiphi ye nung keha educated ongphimo bai. Abo dei yo chini jati ni baoh wo out of politics ni dei yo khe ye, buktuima dei yo khe nini dei yo keha contribution khe ni choungmo rao le tong de tongphi? Bo BSQ pho, ang BSQ pho ekta proposal rimo se. BSQ politicize mangmo mangbo, rang ni obab bo. Bo CYH BSQ ni bo ma hojagiri hinglai ou. Hojagiri mane conduct khe khe rang nang ou ontoto 10-12 lakh. Bro mai nai. Khe ba ou je tongnai thing sainglai nai nang ha le. Tar mane sorkar ni. Sorkar saimo le, sorkar to politics khe tongba, politicize khe ou. Khe ang hing ha bar khe ju yapha phe ye chung, te bsa bosor chung bar khe, bo chini somaj ni hing ye chung ma khe. Phai di, rzaha mai khe, khauchi jora pho chung save khelai na. Lakh mai khe, hazar save khelai na. Hing khe tinsa, khnaisa, khudro balukar kona bindu bindu jol hing hing dei save khemo bai se chung ekdin le sorkar ni yak phi ya mani yo ma. Abo hing suggestion rimo pho mane lai ya. Hing khe nang jehetu socio culture, socialist, social ni panda hingba tongba, 6 mas wo baiha, after 6 months, nang ekta seminar khe di, kau salaima khe di. Achu salai ye buddhi chálai khe se buddhi phaimla koi. Abo pho kroi. Hing khe sudu bo bsamo bsuhmo bai le hoha honoi bsaha bsuha pailai ha. Aini somaj le tma mai nai hala. Sudu naimo nuhmo bai le. Hing khe uaingsa le Hori Kirton hing ye hui hui hing onglai ou. Abo Hori Kirton pai khe, porsai de chá, chá de nunglai pai khe, chini para ni kau phai khe de hing salai ou. Khe chung khe abo din no jukti se kroi kha taoh le. Are rajniti khe bini kchaoh khe mo ang thanng ya, aini thing bukchaoh phaiphi ya onglai tongmo. Bodei khe se chung no khe divide and rule policy khe nai bo khe tong ou, chungba aro tre bo no klái tong ou. Khe bono matal khe man khe chung jatigoto pho hing di, somajgoto pho hing di, baithang pho hing di, chung thanngha ong le mano, muisa chánaima kroi. Ang bu boyos ong ha hing ang tang ya. Je lekha pora mainai rao bu, taoh de mosamo retired IAS rao tongpai ou. Mo pho khe ar nouh achouhpai tong. Are nang jehetu taoh le thoi ya kho ba. Sisa le jati ni panda wo 10 jon no sa khe knoi le ong to khna la kho. Khe nung knoi mai ha. Ang 10 jon no sa ha knoi mai ha. Khe se ong mai ya, khe ano pho. Khe bodei khe chung bekhe chung united ongmai. Taoh last effort chini taoh bo je chung samo, hoito mungha se chung mai khe, boro ni bsing no chung thangha nunglai mai no chung. Khe boro wo raja no pho ang ma sa ha. Skang pho samo no. 1993 jong khe, 1990 yo Sechua wo chini arphuh khe Jubo Somiti ni Rajya Sonmelon. Khe ang tuisa ha, phai di, chung pho Kaubru sanaima pah hing ou, chaohkhoi chánaima, muiya chánaima, zindabad hinglai ou. Chaohkhoi bai chaohkhoi se gothai ya. Ktal no buah khe, toh khe, Bru khanang ya, Bru no buah khe, Jamatia khanang ya, Jamatia buah khe, Gurpai khanang ya onglai tong chung. Chung jati onglai gra na. Taoh pho chung jati hing se soimai ya khou, upojati hing se tong khou. Hing ye proposal khemo bai salai no, ma khe sama da le sisa le mchilaima brouh ba. Thik ase khe ma khe nai khe chung jati khe Tripura ni brouh ba chung Tripuri hing na. Ar sub-caste khebu Reang, Debbarma, Jamatia, Noatia, te Kokborok speaking group onglai na. Uaingsa no buah khe Chakraborty buah mi hing ye khanang ya, uaingsa no buah mi se khanang ou. Debnath no buah khe o Chakraborty khanang ou, uaingsa hing se. Khe Assam ni panda wo Osomiya ni panda wo Assam, Mizo ni panda wo Mizoram, Naga ni panda wo Nagaland, Manipur ni panda wo Manipur, uaingsa ni panda wo Bangla, Bihar ni panda wo Bihar. Chini le tma tong se, mmung se Tripura. Chung se Tripura ong ya. Gurpai juda, Reang juda, Chakma are ma tong, Ktal juda, Jamatia juda onglai tong na khe chung. Jati juda juda hing se. Khebu jati no thangha khe na hing ye resolution lamo se arphuh wo. Lawe, drao da khebu tribal welfare minister ni in charge khe ba minister. Khe bar bar hing ha drao da no. Ata, abo nang cabinet wo memo tuisa de niyom tongmo ba. Cabinet memo tuisa khe cabinet alochona khe pass ong nai. Karon chini upor se sorkar bar phuh ba. Ei Congress khe arphuh wo 24 jon, chung khebu khrouhchai, 32 jon no sorkar. Khe je chini kau rao se, akhe Sudhir Majumdar khe chini kau lanaiha brouh. Abo se khe bai ya chung. Khe arphuh nang cabinet memo tuisa di. Je chung bo asuh Kokborok speaking brouh chung pah jati ong nai, jati khebu Tripuri, sub-caste khebu Reang, Debbarma ityadi ityadi. Ta uaingsa pho ya de. Bangali, sub-caste khe bo Chakraborty, Debnath, Das, omuk somuk, ong nalak noi. Pa se, Naga pho tong ou, Mizo pho, Skamrang thing pho tong nalak noi. Ongmai ya, chini durbhagyo abo no, ar khe khe arphuh thanng ha. Khe arphuh jora jodi chung khe lamai khe tini chung jati khe khananglaimo bahang khamo. Bchilaimo bahang khamo. Bono se chung phehmo. Amo chini pal pho chaya hingmaimo chung sujug mai pho sujug no avail khe mai ya. Sujug no chung thik babe bebohar khe ya. Buskang no se chung yang bo sa. Khe ba mphuh chung nai khe di. 90 91 ni ghotona. Tini bosi suh ka thanng la. 10 bai 22 khe 32 bosor lai thanng bo. Tini 32 bosor wo chung jati hisabe porichito mai. Ebong taohsa close ong thanngmo, Gurpai, Reang, Jamatia, Noatia, Debbarma, are ma tang, ityadi ityadi je Kokborok speaking, abo no tang rai tong, raja bai pho discuss khe nai khnai. Je phai di bo no chung tuisalai gana. Kheba Debbarma 6 lakh, Reang 1.5 lakh, Jamatia 40,000. Kheba being chung no skaoh ye ma tang khenba kláimang tong ande. Khe pa o group wo khe khe se Tripuri, Tiprasa de hing, Tripuri jati de hing, 10-12 lakh kau hing bimai hing ma. Aboro se sum se, chung se, chung chunglai kha ma ya se pho. Politics bai chung no emon babe skaoh ha. Kolpona khe mai ya ching, chung asuh babe scatter onglaimo. Bo khe chung khe, mane, sanghatik exploit khemo, divert khemo. Boi boi lama no chung no phnuh ya, hamyama lama se phnuh ya, tini porjonto chung boro klái tong. Are no taoh wo chini achu bai chung no hinai keha kaukma khnathaoma rao khe ye taoh chung no phrungkhlai yamo pho no ha khe ye ongnaima taoh chung no sa no khnari ha khe tini ni jo le chung kathaoh rima no khe nai ha. Khe chini achu no tre thaiha chung, chini jati manang wo keha chuh nai bai khe nini deing yo kaukma kchaih naima the thainoi tong khe sisa kchaih ye khnari nai hing taoh wo nung no sa somoi rijao. Bastob kau jodi sa khe politics wo suh ou. Karon democratic pattern ba system wo chung tong ba, kau sa khe democracy wo no klái thanng ou, gonotontro no klái thanng ou, rajniti no klái thanng ou. Chung sobche nangthaohmo taoh khe united ong ma. Bo united no, ang united ong na hing ye, aoban khe khe, ba keha ongnai sa khe, tre keha mani ya jo. Chung jodi united ongmai ya khe, being chung no bo ni sujug wo tre se chung no suppress khe nai. Abo phai di, joto thanng onglai na, bo chung, tei bo samo, rua saing khe chichi mai hing ye chini kautma bai sa dei, rua no saing ha, chichi ni jora pho mai lai si na. Skang Sixth Schedule saing pho, Jela Porishod saing pho, chung no kate ou. Bsi le to tei mphuh krai nai, nrao Jubo Somiti rao mphuh ma chá nai hing ye. Arphuh chung mai ha, kate tong pho. Taoh bo no pho kate nai kate tong. Ar je che ya rao bo naisleh tong, uaingsa rao bo. Karon chung mai ha hing khe, brang le thoipai laimo se. Ang skang pho samo se. Sixth Schedule elaka, je Jela Porishod elaka, chung no jodi alka khe rajyo khe ri ya khe, ba alka khe ya khe, nang uaingsa rao tainglai nai se hingmo, tainglai nai, nai nai di. Karon zaga khe, armo chung bo no je jani phaing tongmo. Bangladesh movement pho, andolon khe pho, mukti juddho pho, Sheikh Mujibur Rahman kma hing, ei, nang nung ni bonduk, rifle, machine gun ya, da, khonta, kural, je tongmo se tuikhlai, rua, gada tong khe gada pho tuiphai di hing ye hingmo. Abo basto mane sasa bkha no rikhaoh di hing se. Chung bkha no ri ye last chung bo kathailai nai nang nai ha. Boro kathai ye chung bo no jodi chari mai ya khe, chung tre nosto ong nai, chini ses ongman din pho se tong. Abo bo joto aini obon khe thangha onglai na, kroha wo phailai na, chini phaing no phnuh na. Taoh chini achon dei yo keha chung mhehnai kau baha tongnai ma rao abini khuiphi ye chung buskang wo kau baha kroi khe chung thehma, chung kma ye thanngnaima lama rao buskang wo tongnai hing ye taoh chung no joto ha no kchaih ye no khnari ha, hing khe chini je nai tongnai rao no yaphang ching yo mchu dopthaoh ri ye nang naiphi ba ye nang no khakchangmo kaukma tre ha ma riphi ong khe chini achon no pho bini jo kaham chung no asuh khe taoh wo chini ada khe phrungmo, ada khe bini deing yo chung snung lanaima, chung simaimo ni baoh ye, tre baha nung no khakchangma kaukma sa ye no, bo jora le chung katha ri nai ha, joto ha no khakchang ha. Ai pho khakchang ha, joto no.